Ik bin altyd gek. By my sit der ek altyd in stekje los. Altyd. Spikergek. Ja, elke dei. Je nooit in dei. Ja, of ik moat sliepe. Ze hebben al op 8 plaatsen. Ik bin allinnich normaal as ik sliep. Laten Ja, en foar de rest binne we altyd gek. Sluiten ze dat af in Drachten. Ja. Ja. En Nee. die